Yo tout le monde, c'est Alexemski, aujourd'hui toute nouvelle vidéo sur Stumble Guys. Bon, déjà c'est ma deuxième vidéo sur Stumble Guys sur YouTube. Donc tout simplement les gars, donc on va faire un pack opening. Donc c'est quoi un pack opening donc du pass de combat, comme que je vous l'avais promis dans l'autre vidéo. Donc tout simplement les gars, on va faire le pack opening en silence. Donc bien évidemment, je vais pas parler pendant ce pack opening, je vais vraiment pas parler. Donc je vais vous laisser avec le pack opening tout simplement. Donc c'est parti les gars. Donc vu que je vais pas parler, n'hésitez pas à vous abonner, liker et partager sur ça. Je vous laisse avec le pack opening. Sur ça, ciao.
Woo!